Gayem ko di taman nagam ammo kenyak ammo iti adda akasasaad mo addaman ti problemam ken pakaparikutam adda niya po Diyos nga inkakamangan. Umasidig ka laeng ken niya po si sasagana at tumulong tabiag mo. Ited mo ta parikot mo ken problema mamati ka kenag talek ka ken kuana. Awan iti imposible ken niya po anyaman iti adda a sitwasyon mo anuman dagiti basbasol nga naaramid mo kaya na abalbaliwan tabiag mo. Umasidig ka laeng ken niya po si sasagana tumulong tabiag mo. Ited mo ta parikot mo ken problema mamati ka ken nagtalek ka ken kuana. Awaten niya po Jesucristo akas Diyos ken manlubot day tabiag mo agbabawi ka kadagiti basbasol mo dumawat ka ti pamakawan ket ti salakan nakanto. Umasidig ka laeng ken niya po si sasagana at tumulong tabiag mo. Ited mo ta parikot mo ken problema mamati ka ken talek ka ken kuana. Umasidig ka laeng ken niya po si sasagana tumulong tabiag mo. Ited mo ta parikot mo ken problema mamati ka ken talek ka ken kuana. Mamati ka ken talek ka ken kuana. Mamati ka ken talek ka ken kuana.